BL na la mo LLB na la nong na por hi pang ki un LLB jong si pas chot pulo tang de la ke advocate na lo ke plang unji ke than na ba ke than long le lo ke than pulo te LLM pas nang ji law master of law pas nang ji LLM non el tum kar bi tum pedangan master of law dolo ar koi mata master of law lo la pe anut ka break bang thom phi bak dolo sita la nan ke dor de la copy lo la ke nang sot copy mo si la ke nang sot ke thana bang law non el tum ar julo da LLB college along CRPC ke than the la mang hu thume me ili tum ngai lai ho technical alam ke chini dun ma me de lo si ili tum oppose pe chini ne ke bang pipilo ne ke bitha CRPC के थान भेजे थे के एडवोकेट के क्लेम दिया फान का पे ठीक थे दिया फान ये अलाम बंगे एडवोकेट के क्लेम ता इंग्लो मसो तुम ठीक थे नहीं आंगेला सिहाला के चिए तुम लोग से दाम तोय नीति पो नॉट इली तुम आर्जुलो इली तुम इनोट नेली पुदाम ओए दे लो सेता गवर्नमेंट पेन अपॉइंटेड a lawyer court along do alang lipi lo ke claim case an la bail ka pelong da prangji pulatang te ke chia tum long dam nang ji ke chia tum long dam nang ji pulote ke chia advocate long dam nang ji pulote pilma la tum ge bi advocate pen PP pulo PP ko public pleader pulo badi dia GP public government pleader pulo PP pulo public prosecutor pulo public prosecutor pen hala police atom jingki det po anke hala peskar dogedi court along alang itu bata than po hapu jingki joy po anke bail ta papelong da prang ala to mangke ili tum tribal advocate atum long damlote hala so alinga bang itu ke chini dunde lapan chini dunde lapan nang ding de jadi amat ili tum tribal advocate atum mangke kami claim dunda hala dak bail dak ke long sum grum dikile ye alam ke lama si non ke tia tum advocate long di dampoi non dak la tu judicial court long ni tum marjulong ke tia advocate lo arlu so non adir ding oy lang ke joy setahala bang tek tunai lo non ke japlan tek he seta pape tek lo lang fa tapi ali pape do kok ante ilitum la advocate ta LLM ta ilitum chini lang ilo pen law department along law college along a law assistant ta pethan pe menangi nyono bage than hedet titi pulo CRPC ke than hedet titi pulo CRPC pe pase ke than pen ale ke do CRPC pulo te criminal procedure pulo ke di procedure ko puson si criminal case ke en nima ko matsi ko son akahin no ke claim ma ku ke lang ke kia pat a procedure lo ke la a procedure pala a niyom lo ke dila a system lo ke dila la se hala than hedet titi than lo te lage chini po thek net ko yo alam ke la hen silam so kali ar lo pipi lo ne do lang setan niliyom si MLA MP ke pas lo pula i un lo pula tang te lai ho alam ke niliya lang pe ko lapen ke education na natural la ako hala ta isi bange education na naglo education na son hoy lo non dilitum langka pharmacy ke doan ake onge ke tia do ma pharmacy sa iste bodi itum tribal do pharmacy ave anke ilitum tribal do ma pharmacy ave datante hala expiry date expire podok at duwai ta jor goreto anke hala ke chogia bang chini ne mantul ne ke choji amar hala aduai ke chogia bang ke peder chot amar bikok jimeni mo pita choki pusi matham jimeni setala so duwai bang ke expire at mo ke chogia bang ke expire at ate tam at jos ta lot ande belo ante lai hui akahe no pa plang leden dia panke ilitum
Pharmacy ta ilitum amunit sai senangi. Ande pharmacy ilitum amunit sai senangi pulo tante pilo claim nang po ilitum. Pharmaceutical a class a qualification donang po. Laso pharmaceutical a class tidoji ke konado lage pharmaceutical a school avete lage porhilong lelo non karbiang long ave non ke do ke silchar do bang chini dat por silchar ka jarding pik hadak do bang le si porhibong do Guwahati ta do la pen Dibrugarh do lana ilitum por along apren non api dolone pene neli chini dunde seta afran ke do ke lana Dibrugarh bang ka jarding pik lo la bang ha British do army pen se ke do la bang la pen ke la potsi non ilitum ke claim nahi ke pharmaceutical a school da Karbiang Long ta donang po West Karbiang Long ta donang po la pen di Mahasau ta donang po lahelo nili MP ke pas ke unlo pulatang de ke hailo pudante la sokam te endek polakil la pena $2 education non education university la pen school along history pen geography ke than thi kopia polo ke than the ne nang le tum chini ma kopia polo ke than the ne history and geography school long anti neli bang hu hak lo MA ke pas tang bang history ke pas tang bang neli arjulo pali amen pini ke cingki hutsi alam nangkele Bolshevik revolution ko alam neli pulo Bolshevik revolution ko pia ko alason sona ningkan majong tadi penele arjulo ama alam lige Bolshevik revolution ko neli arjulo lepin lang pada ta Cita MA history pass at lo. Arjulo ko piyapolo lagi. Nitu mana nang than the ye alam mangi. Bang than the ante ko piyapo si than the nang litum ta chini ma Bolshevik revolution ko ka chini atong na ariti rumta. In nutawe budi Bolshevik revolution ko ke 1917 na ningkan Oktober ati close har Russia si kiching hala Lenin pu pini niya tumhe hala tum loge clear hala so revolution about si Bolshevik revolution pu yo ange hala ke thi tan lam hala ke pirthi ta pakta apa pating tang lang amuni ta tum hala ke a revolution ta la pulo pating tang lang lo hu si ke socialism ta ho kopi de komunis pupin ke plang hai ni palai hoi lo ai karbia tung ke nong chini ne mane bang than thedet ke lasini lige kembia bang ke ala pena kodola history bang ke bang parlin parlo si tok et lo non ke di ane history pur ma tha hai history pule non lege tok me ilang ma bang ke plang ta ayur ding olo hala lego si non le ako ka ulta me ilang ma Sita banget ulta thapare lo parlin parlo tok apare lo itu mana pacini neya pan la si ini tu mana pacini neya pan hala thong nok be alam le LP school along body non ke than hala dak le chumang ben karbia ron ke duk bhedi di hala dak pulo chumang atum si thong nok be pan kapiti bhedi la ben alang phan Harvi kapar lumat Thai pen upgrade ubadi nangke klok ada sek usek ubadi athai ke ong amat thom nok be bang thuk flut amat athar be pupur amat hibik ber amat cuma doman pikila ubadi ko ni adi lason bodi ili de LP school ke las ke than lo lage pachu be lage matha dam tha Thong no bagi general alang lagi hala dak itu laki dam rapet amuni apolton atau aputak kitine bang lo alang lagi kitine bang phan le kubuzi tharwi le ka par luthurong poma police station lo nang li tu da theklo lo osi phan hala sai nam thak puto yima apu era police bang toy de digadi osi si toy yo ako hala pula
nangki closik puset body aku tharve putupur deh atharve lagi pupur unde karlu dia kam sega bede di kalima bala kopi lo jor lu nang po di atharve le pupur unde de ya alama bangke hong nok be phan aking ti thulut bangke lang lu anok be phala gilani